Tini TUIPC party press conference khaijakha Khumulwngni IS office hall o. Manjakha West Zonal ni chairman Ranjit Debbarma tei Sub Zonal ni chairman Surak Debbarma. Media ni phainai joto channel ni takhuk songno kha kaham, TUIPC ni wngwi. Chwng tini TUIPC ni central meeting chwng oro Khumulwng achukha. Chini main je agenda, omo wngkha chini peace accord wngmani bisi kolokma wngwi thangkha, tabukbo implement wngya kho. Kisa kisa implement wngkha, oborokno twi no chwng tini review khailaikha. Kwbangma kiphilwi phainai silai bai choba khlaiwi takhuk songni case tabukbo paiya kho, ani nijebo paiya. Omtwi khai kwbangma court rogo tabuk chini borok tlangjagwi tongo, camp ni mungwi warrant phai tongo tabukbo. Hwnkhe tabuk government kwbangma jagao initiative nakha, chini TUIPC bai chwng agio deputation rimani yagulo ha riwi tabuk borokno rehabilitation rinani bagwi tabuk chaitogwi tongo, ebong kisu kisu tabuk borokno ha bo riwi tabuk jaga tosil twi khaiwi bagwi rijakha. Hwnkhe aboni bagwino sara Tripura o kwbangma jagao chini jara silai bai choba khaiwi phirogwi phainai returnees rokno rehabilitation no twi no chwng tini oro review khailaikha. Hwnkhe kwbangma borokno tabukbo maya kho, onek borok accept bo wngya kho, oborokno twibo chwng tini oro koklam salaikha. Tai TUIPC ni chini je committee, age central committee tongmani, chini adong bo thwi thangkha onek, hwnkhe chwng tini kwtal khe kaisa committee bo chwng tei swrapsa khe no chwng complete khaibinai. Hwnkhe chini tinini je ingko panda achukmani, chwng Tipra Motha o tongtwtwi no Bubagra no sakha, chwng Bubagra ni knowledge o riwi no swkango chwng Khowai o bo chwng rally khlaikha. Tinini meeting no bo Bubagra no ang ingko WhatsApp tei khe message rwkha, Bubagra chini India ni phataro tongmani bagwi bo naiya kho. Joto tamo bini knowledge o riwi no chwngni meeting chwng khlai tongo. Hwnkhe kok wngkha, jehetu TUIPC ekta non political organization, main je agenda chwng omono twi no agungnai. Tei chini peace accord no implement khlaini bagwi chwng dakti no chwng case khlaisinai. Kisudin age chini advocate Anthony Debbarma bai ang kok salaikha, ebong chwng tini no bini yago chini peace accord ni kagoj rok, documents rok rinani chwng thangwi tongo. Hwnkhe bobo gosikha chini omono bo High Court o case khlaisinai. Hwnkhe draft complete khaimani pore no chwng wngkha o High Court o, Tripura ni High Court o chwng case khlaisinai implement khlainani bagwi. Karon government chwngno promise khlaijak, chwngno kok rijak je chini peace accord khlainani bagwi. Chwng oro khursana khlaio, 1996 sono Tripura Police o ADC amchaio khlainani bagwi abono governor ni thani rohorjakmani. Aphuru no governor soi khaikha, kintu dirgho bosor Lieutenant Amalo bo karjokori khaijakya, tabukbo khlaijakya kho. Kintu Bubagra ni twiphang bai tini ADC o khomota phaimani yagulo o ADC o police force tini tlangnani bagwi tabuk kok chapna harjakha, ebong council o obono twi bill pass khlaijakha, aboni bagwi chwng belai kheno kha tongthogo, belai kheno chwng tamni sanai Bubagrano hambai yapharo, tamni bagwi khai bini chubachu khai tai joto chini EM tai MDC rok chuba chaitokmani bagwino tini police bill ADC ni council o pass wngkha, ebong tabuk bini rules bo tabuk discussion wngwi tabuk pass wngwi thangkha. Hwnkhe omtwi hai kheno kwbangma chini peace accord o implement khlaijakya kho. Tabuk khosarna khlai TNV accord ni Sikari Bari o radio station wngmani tongmani kwlaijak. Prai 80% complete, kintu tabuk chai chethorjakya, abono twiwi kebo khursayani bagwi khiklai tonijago. Omono bo chini TYPC ni ojamarok chwng thangwi nainai. Chwng naiya bwswk wngkha wngya wngkonai. Kai chwng district wise chini rally bo chwng chongnai datino. Kai chwng ekta tentative date chwng nakha, chwng Sipaijala bai West District ni rally chwng Khumulwngo dakti no khlainai. Chini sara Tripura o Sabrum bwkhak bo dakti no khainani chini kok tongo. Hwnkhe kai omtwi hai kheno Omorpur bwkhago bo chwng khainai, joto dige no chwng khainani bagwi chaitogwi tongkha. Ebong dige thang tongkha. Hwnkhe kaisa chini kaisa lamao busu wngwi bwchakha, omo wngkha corona virus no twiwi. Tei omo jodi bemar wngkhe chwng hoito kotorma chini kha muchungtwi chwng rally rok khlai manglak. Obono chwng uansugwi tongo. Paithago governor no chwng memorandum rinai, Agartala ni hoite rally khlaiwi. Kai chini protekta movement no abo democratic movement wngnai ebong peaceful wngnai, chwng gonotantrik lama twi no wngkok khlainai. Hwnkhe kai oro onek borok proshno khlai mano, tini je jara TYPC khlainai, borok to Tipra Mothani bai se gwdaljak, hwnkhe borok thangwi TYPC borok teisa alada khai khaikha. Ang bubagrano o bisoino twi bo bai malai kok sakha, ebong bubagrano details sukrubwi samani yagulono bubagra sakha, norok mo khlainani nango, khlaidi, obo ani support tongo, ebong ang support khlai thangnai hinwi bubagra sao. Omo main wngkha TYPC ni kha jara chwng surrender khlai phailainai, kiphilwi phainai rokni, borokni tabuk rehabilitation maya. Khe government chwngno jekhene wngkha promise khlaijak, accord khlaijak, kagoj potro o accord khlaijak. Khe chwngno le tangwi tabuk peace accord no implement khlai tangwi chini manthaino riya ba. Tini Bru accord implement wngwi tongo. Tini Mizo accord, tini ko Mizo National Front accord implement wngbaikha. Kintu chini Tripura ni khe tangwi implement wngya ba. Aboni bagwino chwng tabuk khai ekdige democratic movement wng sinai, tai kaisa kaisa High Court o khai sinai, tini advocate bai ba ang kok salai bai khe chwngno chwng documents rinai takhurok. Aboni bagwi chwng Tripura hasteni jotto lukurokni no chubachu nango. Tabuk belai dukho nango je chini khoroksa borok silai bai choba khai ha dophani bagwi choba khai phino sak hamya wngkhai kebo nainai kwrwi, keboni chubachu maya. Chwng jara silai bai choba khlai phainai, chwng nijeno thangwi ma chubai laio khoksa khoknwi. Tini bo chwng chubai phaio, chini Tokhirai Debbarma Runi no nogo stroke wngwi kwlai tongjak, chwng pal pal khe thangwi. Chini takhuk matham koloi kwlai tongphuru kebo thangya, chini Khowaini jotto chini takhuk songrok rang thumlaiwi chwng bono chubawi tini sak ham, tini bo o meeting o phai sok paikha. Omtwi kheno chwng kwbangma agi Noyon Basino naikha, chini takhuk Noyon Basino, Noyon Basino chwng nainai teisa. Kai motwi hai khe sara Tripura o chini borok kwbangma jagao dopha hani bagwi choba khlainai rok tini bai phaio. Chwng ma bolaio, chwng choba khlaimani bagwi tini ADC wngkha. TNV jodi bolong bisingo tongwi chubachu silai bai choba khlaiya khai, tai yango democratic lama TUJ jodi gonotantrik andolon manthai sani khaiya khai, chini jottoni phan baino tini Bharatni songbidhano kwrwi abono songsodon khlaiwi chwngno ADC khonyo rima rikha. O ADC khonyo rimani bagwino chwng tini oro Tipraland, Greater Tipraland chwng sanwi mankha. Ekai jodi chwng omo jodi khonyo ri maya khai tini chwng mo sanwi manglak khamu, khonbo yori manglak khamu. Kai aboni bagwino sudu silai bai choba simiya, chwng jara democratic lama twi jara choba khalainai, borokni jottoni chubachu baino chwng chini dopha hani bagwi chwng ma uansugwi chwng choba ma bwchalainai. Logi logi ang tini norokni bwskango jottoni thani koinani muchungo je tabukbo bolongo jara silai romwi tongnai takhuk chwngno bo ang sanani naio, ebong government no bo ang koinani muchungo, central government no, ebong omono twi chwng central o bo bubagra bai chwng kok salaikha. Home secretary ni level o chwng kok salaikha. Ekai chwng naio, borok kaisa borom twiwi peace accord ni bisingtwi borok phirogwi phaibainani wngthun, jahate government initiative nana wngthun datino borokno silai bai choba yakarwi tubunani bagwi jottoni bisi responsibility wngkha central government ni. Boro accord jodi wngwi jotono tubui thumui mankha hwnkhe kai Tripura ni jara silai rom tongnai borokno khai tangwi tubui maya wngnai. Borokno tubui mannai. Tabo Alphani wngko, Alphani bo je baki obosisto tongnai borokno tubunani bagwi tabo central government yapri romwi tongo. Tini Naga wngkha, tini Manipuri rokno bo tini wngko tikhlai tubunani bagwi, sonman rwui tubunani bagwi chaitogwi tongo. Khe aboni bagwino oro jottoni se bisi wngkha nai khe media rokno ang koijao takhuk. Norokni madhyomeno chini dopha tini mwswkha kuna kunini chini jwngjalno phunukjakha. Norok chini o je dophani chobao norokbo kaisa sengkrak, norok silai romya phano norokbo kaisa phunukmani bisingtwi sichai rikha chini dophano, norokno, norokni saktarma baino chini Tiprasa rok tini kwbangma jagao no sisawi phaikha, kwbangma jaga hamya kwlai thini rogo bo norok bo chubawi phaikha, omono chwng ma bolaio. Khe amtwi hai kheno chwng jara tabuk silai bai choba khlai phaiwi jabuk wngwi tongnai borokno chubanani bagwi norokni thani chwng koio. Jail bisingo bo tabuk kwbangma borok chini jail o kwlaijak tongo. 20 bosor rok wngwi thangbaikha onek borok tabuk yokyakho, kwbangma borok yokkha tei baksa tabuk yoktwi yoktwi ang borok bai jogajog khai tongo. Hingkhai tabuk government ni kisa o corona virus ni restriction bai chwng jail o thangwi naimaniya, government ni permission kwrwi, aboni bagwi chwng naimaniya. Khe ang kha khlaio, chini TYPC chwng ekta non political organization, chwng bubagra bai no tongnai. Agi bo bubagra Congress ni yakar phaiphuru ni simi Congress tong.